Prezensa Manny Pacquiao nian iha Dili sei hametin liután relasaun bilaterál entre Filipina ho Timor-Leste. Hafoin simu vizita husi Manny Pacquiao, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten prezensa boksista nian iha Timor-Leste importante hodi motiva joven sira. Primeiru, Pacquiao nia naran koñesidu iha mundu, fatin hotu-hotu iha mundu koñese. I iha Timor-Leste joven sira koñese. I importante nia vizita, primeiru, ne'e para anima desportu boxing iha Timor-Leste, ne'e ke espesífiku, joven barak gosta ida-ne'e. Segundu, promove desportu em geral. Terseiru, hametin liután relasaun people to people, Filipinus ho Timor-Leste, ke relasaun antigu, antigu ona, kleur ona, povu filipinu sira sempre apoia ita. Timoroan lubuk ida, uluk bá estuda iha Filipinas, atus resin iha ne'ebá. Portantu, nasaun katóliku rua importante liu iha Ázia, mak Timor-Leste ho Filipinas. Manny Pacquiao kontente, agradese ba líder no povu Timor-Leste tanba simu nia ho di'ak. This is my first time in Timor-Leste, and we appreciated your accommodation and warm welcome to us. I'm so thankful that this is my first time to be here. I'm so happy that I experienced to be here in your country. And I hope that this is not the last, and we're planning, and I'm planning also to promote a boxing match here and also put up a business. Okay, what we talk about, discuss with the president is our experience in the past and his experience in Manila, and also for boxers, I'm going to visit to boxing gym today and give some tip about techniques or plan for boxers. That's what I can contribute to the boxers here in Timor-Leste. Durante enkontru, Xefe Estadu mós konvida tan boksista ne'e atu vizita tan Timor-Leste iha loron restaurasaun independénsia no proklamasaun independénsia Timor-Leste iha tinan oin. Iha fulan Novembru tinan ne'e, Prezidente Repúblika mós sei halo vizita Estadu ba Filipina. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.